Skalpel. Altı жасар баланың узуд нәтижесі. Ақшасы жоқ екен. Нағаш мен саған айтамын. Енеше ол жақтап кеп, неге оң жақтан ұрған болады? Амансың ба, бала? Аман есен аға. Қазақ неге бұндай атты қоятынын білесің бе? Иә. Мына сіздің немереңізге туған күн құтты болсын. Оған не дейсіз, Данияр Әлімханұлы? Кел отыр. Сен сияқты ақымақты құтқарған Даниярға рахмет. Күйеу боласымақ. Мен ешкімге еш нәрсе айтқан жоқпын. Құтты болсын! Бәрі дұрыс па? Күшік, сен өзі не оттап тұрсың? Бәрін жауап бересің. Тұрсын, тоқташ! Мен түсінемін, сіз мен ғана! Данияр! Бұл жерде сенің кінәң жоқ. Бұра! Құрылай, құрылай!